Cari tempat, harus kalian jalan-jalan ka muko tu, abih lah sampai kalian. Nah, cari tempat kalian. Jadi, balik. Kalau batanam kan, ko. Nah, tu. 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 Bisa aja cari tempat. Tapi awak kan ndak cari tempat. Jadi lambek ka balakangnyo tu. Jadi anak. Tak, tak, tak. Sudah tu agak randah saketek lai. Itu nan mesti manyunggiang, Pak, tu. Yalah. Langkah kicau. Langkah kicau tu nan dorong ka muko tu mamaran. Aku barandahan. Baru juo dia mundur ka balakang baliak. Ah, ndak bisa, Pak, yang mangarik udah kaki, Pak, alun salasai dah. Jadi, baru. Ha. Kok dia tinggi tu? Ya, deh. Ini nan ka muko tu marandah dulu lah kaki kicau tu. Kaki kicau salasai tu. Tapi, kamari sakali lai nanti kalian negak. Ini marusak video yang hasil dah. Mulai baduo dulu. Iko nyo turun ka bawah, kalian masuak di bawah. Ah, baru iko nyo mundur. Jadi, ndak sakali nyo tu. Lah, cubo cek. Nah. Nah, coba lancar, Pak. Nah. Turun. Ah, tahan lah. Angku talampau mangangkang bana. Akibatnyo angku ndak ado goyang lutut doh. Di tali pinang awak, di tali pinggang awak, nan bagoyang tu dari ikua doh. Kalau ku mangangkang, baa cako bagoyang? Nah, tu. Jadi ndak bagoyang tu, tu. Dah. Kangkang sadonyo, habih sadonyo jalannyo. Malai. Ndak ado urang tu urang. Alah, tu lah. Tu. Jangan kangkang mana. Jadi goyang lutut tu. Dah. Ya, ketiga, empat. Terus. Iya, apa? Kan bagoyang. Angkat lah, kan?